name of Jesus. Amen. Kule ndawo sifundayo abantu baseKhotyana short ngicela ningimamele. Cela ngabikho umuntu udlalayo namhlanje serious. Angifuni namhlanje uthi ubanjwe imimoya eKhotyana entendweni. Ube udlale ngexesha elirong siyavana. Cela sonke sisimamele attentively. Siyavana nawe. Bible yami ithi uYohane omnye wakubapostile bakaYesu ithi Bible wayeshumayela le ndoda njengoba wayeshumayela nje wayeshumayela indaba ezilungileyo zikaYesu nokuvuka kwakhe. Ngela xesha ke kwakukho inkolo yamaYuda eyayikholelwa yona kuphela kumthetho kaMoses. Yayingakholelwa ekuthini uYesu uyaphila futhi sefikile. Yayisalinde uMesiya ozayo. Siyafana maKhotyana. Now wafika uYohane uYesu washumayela into entsha wafumana abafundi abayi-12. uYohane lo obhala isithilelo kuthiwa he is one of abo bapostile abasalayo. Ithi Bible abaninzi bathi ngenxa yokushumayela babulawa ngoba ngela xesha ivangeli lena yayingafunwa. Njengoba namhlanje ingafunwa nje suthi mafasi kuyaqala lonto. Nangalamanyaka yayingafuni ivangeli. Abanye babebulawa kabuhlungu. Bawuthathwa ihashi libotshwe kulona umlenze. Kuthathwa linye ihashi libophe kulungapha ya. Libaleke ihashi umuntu akhasuke ngaphakathi. Abanye babenqunyula inhloko. oPetros bahlelwa ebuhlungu bona. Njengoba uYesu wabethelela emnqamlezweni walenga, noPetros naye wabethelelwa. Wathi ngiyacela ninganibetheleli njengenkosi yami. At least inhloko yami namayijonge ngezantsi xa ninibethelelayo. Amen. Kwakubuhlungu ngalaminyaka. Kwakungekho